Programa Nonu Governu nian obriga Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu tenke prodús bolsa estudu ba timoroan 5000 ba leten, liuhusi bolsa estudu iha tinan 5 nia laran. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCA, Júlio Aparício, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin, salaun FDCA, Dili, kuarta-feira, loron 31 fulan Janeiru, tinan 2024. Júlio Aparício dehan bazeia ba programa Nonu Governu nian katak, iha tinan 5 nia laran, FDCA tenke prodús bolsa estudu ba timoroan sira to'o 5000 ba leten, no Konsellu Administrasaun deside ona iha tinan ne'e FDCA tenke rekruta kandidatu bolseiru 1029 iha área oioin maka hanesan bolsa parsiál, bolsa por méritu, pedidu individuál no seluk tan. Ba vaga bolsa por méritu tinan ne'e, FDCA sei prepara kandidatu bolseiru hamutuk 338. Nune'e mós ba bolsa parsiál, no FDCA sai fatin ida ne'ebé prodús ema matenek, nune'e bele harii futuru Timor-Leste ne'ebé nabilan. Portantu, iha tinan ne'e FDCA sei tau liu prioridade ba iha área tolu maka hanesan área saúde, enjeñaria, inklui iha área justisa nian. Bazeia ba Nonu Governu nia planu no programa katak iha tinan 5 nia laran ita presiza prodús, ka FDCA tenke prodús ba kuaze 5000 ba leten. Tanba ne'e maka Konsellu Administrasaun rasik deside katak tinan ida FDCA tenke rekruta 1129, ne'e ba tinan ida. Maibé ne'e bolsu iha área oioin ne'ebé orsida iha bolsu parsiál, iha bolsu por méritu, no mós iha pedidu individuál, no mós iha bolsu seluk ne'ebé iha área ruma ne'ebé ami tau prioridade. Entaun, ida-ne'e maka ami rekruta, tanba ne'e maka agora daudaun ami balu ami haruka tiha ona, balu ami prosesa daudaun sira-nia dokumentus, maibé tinan ida, dehan tinan ida mak ita atu rekruta ida-ne'e, tanba ne'e maka ami la'o, maibé iha tinan ida, ida-ne'e bolsu por méritu, ne'e ami prepara 338 vagas ba bolsu por méritu. Katak bolsu por méritu ne'e, ita-boot sira hatene katak ne'e ba ema ne'ebé nia kapasidade duni, nia iha matenek duni, hodi nune'e sira bele konkorre ida-ne'e, maibé iha mós bolsu parsiál. Tanba ne'e maka ami FDCH koko esforsu atu responde katak FDCH ne'e sai fatin ida ne'ebé atu prodús ema matenek, ajuda ema sira ne'ebé iha kapasidade di'ak, hodi nune'e tinan 5, tinan 10 mai ne'e sira bele ema ne'ebé sai produtivu, ne'ebé bele hatama fali reseitas ba Estadu, no mós ba hadi'a kresimentu ekonomia, liuhusi sira-nia prestasaun, liuhusi sira-nia servisu, sira-nia esforsu. Entaun, ida-ne'e mak ami hadi'a, tanba iha FDCH, konsellu ne'ebé boot liu, aas liu, ne'e mak Konsellu Administrasaun. Husi 2024, ami fó prioridade ba iha área saúde. Ida-ne'e objetivu saida? Atu prodús médiku espesialista sira, hodi nune'e atu prevene ita-nia moras sira ne'ebé ita transfer ba rai-liur ne'e. Tanba kuandu ita transfer ba rai-liur ne'e gastu osan boot liu duké rai-laran. Tanba ne'e maka atu hamenus ida-ne'e, entaun Konsellu Administrasaun no ami-nia planu, ami STFDCH, ami deside hamutuk katak tenke tau prioridade ba iha área saúde, liuliu ba médiku sira, no mós ba enfermeiru ka enfermeira sira ne'ebé iha área espesiál ruma. Por ezemplu, sira estudu espesiál ba ruin ka, ba nehan ka, ami tau prioridade ida-ne'e, ba ida-ne'e, depois ba iha área enjeñaria, área enjeñaria ne'e ami tau prioridade ida-ne'e, no mós ba iha área justisa, justisa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.